Oras matuita saluhna sude parhalado ni huriata pasaton selamat hari Minggu tuamu sude ruas soni tu ruas na odope madohoti parmingguata di garijau soni tu hamu ruas na madohoti parmingguata di bagas tabe marhite live streaming adorak sotapuka parminggota tapasama dirita marhite martangiang mahita di bagas rohat tabe. Amen. Tapasonang marohata tapukama parminggota marhite buku ede siap buku ede nomor 14 mamuka sian ayat sada sahatu ayat tolu. Hite-hite goarni debata ama dohot goarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus dohot goarni todi porbadia na tumopalangi dohot tanoon. Amen. Madok mauliate mahamu diamai namar ngararo hita sian gonggoman ni haholomon jalan pausaton hita tu bagasan harajaun ni anak kaholongan ni rohana. Haleluya. Martangi yang mahita ale Tuhan dibata pargogo na suhatu dosan amanami na di banua gijang di pabotohon hodo tu akka parroha nasian purbai marhite-hite bitang naung tubuh anakmu nasa sadai sodangi marohanami asa hutadahami hapor siaw na sitongi marhite-hite ibana
asa tarbahen dohot hami mamereng hamuliaon sogot marhite-hite anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahamu. Mari mahita sebuku ede nomor 72 ayat 2 dohot ayat 5. Tangi kamu ma pati ni debata imasian patik parjolo dohot lapatanna patik parjolo ahudo jahoba debatam ninna debatatta dan jadi marakup ahu bahenommu debatam dia do lapatan ni odo ikon ubia rohata jala humolong, jala upos mida debata, asa mida nasa na adong. Atong rak mangidogogo mahita tu debata, laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami. Mangulahon naho bartu patik mi. Amin. Mari demahita sebuku ede nomor 122 ayat sada dohot ayat 2. Yesus
Tatopoti madosat tatu jolo di debata martangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di banua gijang. Pargogo naso hatu dosan. Pardengkan bahasa doho jala ro di saliling nililing nado asini roham. Sai marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala sayunang beingot akka dosa nami. Ai jo dohami mardosa maradopon ho. Jala jo do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalasion nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah. Sayunang paingot-ingot pangalasion nami. Unang alang asini roham. Sayurupi hami. Ho ale Tuhan debata hatuan nami. Palua hami. Jala sesa dosa nami. Alani anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangio kamu mabaga-baga ne debata taringo tu hasesan di dosata. Songo sitong na mangulu au ninna Tuhan Jehovah. Tung na solomodo rohaku mida hamatian di parjahat. Na lomodo rohaku mida hamamula ni parjahati. Tu madiko dalana asa mangulu ibana. Hasa ngapo madi debatan na digijang. Amen. Hudul mahamu. Marede mahita sebuku ede nomor 133 ayat 3 dohot 4.
hatani debata turpu epistel di minggutta sadarion imanatar surat di pesalmen bidu 40 mamukasen ayat sada sahatu ayat onom tajahama marsore-sore edde sian sidau jala titangihon alu-aluku. jala dienet au tugijang sian godung halonongan siadoret napilhot jala dipajongjong tot hutu atas ni dolo batu marsi hohot lakakku di bahen Dungi dilehon muse edena ibaru bagasan pamangaku puji-pujian tu debatata lamdo namar bidasa gabe mabiar nasida jala marhaposan tu Jahoba. martua ma bawa nama bahe Jahoba haposanna jalan aso olo marbalik pai huton sigijang ngerwai akan paula-ula gabus Torok do aka halongangan dohot sakap-sakap di baiko kumokop hani ale Jahoba debataku dang tarpajojor tuho nang penaing bari tahonokku jala pabawaku dang tarpajojor tahe di bahen torokna. ido sahatna martua do natu mangihon hatani debata jalana upeotsa amen. Mare demahita sebuku ede nomor 760 ayat sada dohot 2. Taha tidak ko maha porsiautai
songon nani hati dakon idongata saha porsiaon disadok portibion rak mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pargugona suatu dosa Natu mau palangi doa au porsia di Yesus Kristus anak ni dibata Jehovah na sasadai anak tugon di Maria nagabi-gabian sektor di perbadia adorang sobubuhan itu kota natu maon naberni di pamungan silatus amate terpajal di bana di hau kinar silang Tua Tuhan torun ulu di hari patuhon nama naik tu surgo lalu sama di debata Jehovah amanai pargugona suatu dosa di sima Mana pamula so tutano on mangumi ala nama ngulu do namate au porsia di todi porbadia jaluk sadahuria nabadia huria atau pandaka kisan ala doh jatan dosa doh diatai namandok mulak mangulu sogo dain halak nang mate doh yang luan na surasuda amin udul mahamu tabegema paduan suara sektor Saroha.
Tikting di Huriata, Minggu tanggal 12 Januari 2025. Naparjolo, Guarni Minggu Sadarion, Ima Minggu Parjolo, Dung Epipanias, dohot topik, disuruh maka tidak kon hatani Tuhani. Napaduahon, Padidion Nabadia. Hari Minggu 2 Desember 2025, di Parmingguon Bahasa Batak, pukul 8 WIB, Nanaingro, Patupaon ni Huriata do, Pandidion Nabadia, tu ianakon ni Huriata. Pinangido tunatoras nanaing mendaftarhon ianakonna, asa mengisi formulir pendaftaran. Napatuluhon, Bonataon Huria. Hari Minggu tanggal 10 Januari 2025, di Patupado Bonataon ni Huria, di Parmingguon Bahasa Batak, pukul 8 WIB. Paupaton, Sermon Parhalado. Sermon Parhalado HKBP Kebayoran Baru mulai aktif di hari Kamis tanggal 16 Januari 2025, pukul 10 WIB. Palimahon, pembagian kalender tahun 2025. Sadarion, Minggu tanggal 12 Januari 2025, dibagi hondo kalender tahun 2025, tusude ruas nihuria, maringanan di alaman gereja, marhite ganup sintua sektor nabe. Pak Onopon, Pangojakonon Pareses Distrik Walu DKI Jakarta. Hari Minggu tanggal 10 Januari 2025, pukul 8 WIB, di Patupado Pangojakonon Pareses Distrik Walu DKI Jakarta, maringanan di HKBP Taman Mini Resort Taman Mini Jakarta Timur. Papituhon, selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh, dohot ulang tahun Ari Parbagason. Parhalado dohot ruas ni Huriata, Pasahaton, selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh, dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason, tusude ruas nihuria natubu manang marbagas di tanggal 12, sahat tu tanggal 10 Januari 2025. Saitu hata mana masu-masu. Molotung adong ruas nihuriata nasotar surat dope guarna di tikting na ulang tahuni, di Paboama tu ganup sintua di sektorna manang tu sekretariat. Pawaluhon, aka tikting naso ni jahahon hombar tu tikting cetak sadarion dengan mata jaha. Songonima sahat ni tikting di Huriata di bagasan Minggu Sadarion, taingot bema manang nyakoni tu joloni tu hata. Mau lihat ya. Tabegema paduan suara sektor gunung.
Marede mahita sebukuede nomor 600 pulusia mamukasanaya sada satu dukna jala tapasaha ma peliata. Martang yang mahita. Dame ni debatana sumurung siasa luhur roha, ima mangramoti hati-hati doh pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas ma dihita salutna.
Hatani debatan agabe turpu jamita di bagasan minggu na parjolo dung Epipanias obarto almanak ni HKBP di enek do sian ulaon apostel bidualu mamuka mai sian ayat 14 saha rodi ayat 25 wotak kami ma hita majaha secara responsoria ulaon ni apostel bidualu mamuka sian ayat 14 saha rodi ayat 25 song Roma didok disi. Alai dung di BG aka apostel na di Jerusalem naung di jalo halak Samariai hatani debata. Disuruh nasida masih Petrus dohok si Johannes manopok nasida. Aidang dope songgop todi manang tui senasida asal tardidi do nasida tu bagasan goar ni Tuhan Yesus. Alaidung diida si Simon aka aposteli mangaleo todi perbadia marhitesian na mangapehot tangan Roma ibana mabuan hepeng tu nasida. Didokma yang kamu luaso sesongoni nang kuau sama jalo todi perbadia ia wapehon tamanku tu ibana. Alai didok si Petrus mamad do ibana mago mahorap doho perakmi ai ripuho tartuhor sileon lehon ni debata marhite hite hepeng. Ipe pauba maroham sian haja hatomi dungi pangido matu Tuhani anggiat tarsesa tahi-tahi ni roham. Aiduida do roham di bagasan kogu napai. Alai ninna si Simoni ma mangalusi tangyak ko kamu maau tu Tuhani asa unang songgop tuau nani dok munai. Lausido yang go sahana hamuna kadongan sambil ditayang slide tuhita mamuka sian PowerPoint topik dihita di totopodo disuruh maka tidak kon hatani Tuhani jalan nunga sudah hita maka tidak kon hatani debata di ganup pardalanan ningoluta alai ima molo dia kajamita saya adong do alai ate dungan dungon alai taida majo hamuna akadongan molo dison molo taida holan mangasahon bateri ate molo holan mangasahon topik dohita oleh ate gabeboi do lamoru hamoraon hatani debata nabuni di bagasa turpu jamitai memang saya adong do nahurang lobi molo dibahe nakaturpuki halobianna ima asaboi disadok HKBP dumulak kaman non martelepon do akatodong nadong di Siatar di Medan, di Los Angeles, California, ini do natar bakar itu he. Adong do jabumuna di si, hati-hati. Jadi, halo biana asa sudi saor hatani di bata, hira nama dok disuruh maka tidak kon hatani itu. Jadi sude akar ruas nih HKBP di bagasan minggu sadarion disuruh maka tidak kon hatani Tuhani. Alai molo di bahepe topik di bagasan mingguon molo taida naking tajahan naking di ayat 25
Aikat sianido dibuati, sianido dienet. Asadung di hati dakot jala di hataon hatan itu nih ayat 25. Dada holan sian ayat 25 sasitong na. Nabui tapabagas di bagasan jamita. Jadi aka ahamai taida ma tupu dijo manang taida ma turpu digijang ni turpu naung tajahan aking manaili konteks aha jala songo dia do konteks na hati hai jumulo marsat tabi bada bah molo adong goar manang goar ni anak ta na tua-tua na adong di son marsat tabi teh inuara non marulak-ulak adong mas si Filipus adong do di son opo si Filipus manang Simon satabi matu ketua lansia teh ngapa jumpa kami di pudi naking ngamar satabi ba jadi molo taida turpu digijang ni turpu naung tajahan naking adong ma goar si Filipus dohot si Simon ise halakon na duon taida ma molo si Filipus ima sisean ni Kristusi nama jami tahun Kristus tulua ni Samaria patu pa akatada madidi akajolma alai molo si Simonon dang Simon uta barat molo si Simonon parsi balik mata berbalik-balik do mata nate si malolong nadao molo taida di son kertas acara ta Simon si penyihir Simon si penyihir mungkin radang penyihir na songo dia hira ya di BG hamu bertiga-tiga obak koyo ya dituhur kamu berhasil deh ubati ya dong do di luar porsea dora manang di luar tarutungi adong do bertiga-tiga songoni dia ka pasar dang pasar ado onan ya inang padita to onan jadi molo dia ka onani adong deui sada-sada dang ganuk minggu majual ubak poyo marpung magodang jol makan sina contoh don contoh dang nahiai ba majual songoni contoh iya bapak ibu ya ularnya keluar jadi wah terpukau sudah jual motong terpukau luar biasa do ubak ni 10.000 saja 10.000 tidak membuat anda miskin wah suri motong manuhor ay hola 10.000 tong ayah hamay na rohani jol may dituhor ma di bawah mamulak dia naking namar sahid sabola dia di bayam ma dioles suguk musa dioles hedang malu ay hola dionani do na malum dung bino waktu jabu dang adong hasiatna mungkin rahira songonima si Simonon parsi balik mata mangaliluhon rohani halak Samaria dungi tadi dia musai si Simon molo adong di bagasan tanda kurung 9-10 ayak na dua teh dang salah ketiki ayat sia ayat 10 sianima binuati sia bidualu ayat sia ayat 10 dungi si Simonon sumurung di dok jolma na adong di luar ni Samaria go na mangihuton ibana jadi tertarik memahami mereng ahado kunci kesuksesan ni bawawon. Ahado kunci kesuksesan Simon parsi balik mata. Butuh amu do kunci kesuksesan na parjolo ima adong hapadean di ibana alai dipakai si Simonido hapadeon
laho mangaliluhon isedo dihaliluhon nema torok ni jolma dibayan lihulu gabe laos dipaihut-ihut jolma ima sisimonon ima kunci kesuksesan. Makanya molo godang jadi merluba-luba sonari jolma pasikolahon aka gelengna dengan puji Tuhan asa pistar dengan puji Tuhan positif alai taida digodang aka sejarah ni portibion molo hola pistardo molo hola malodo boido gabe mangaliluhon mangototoi mangakalakali molo holan pistardo amanginang ubah ini do molo di Jahudi na jolo dang Jahudi na sonari pendidikan agama do na parjulu mulai sian usia 4 tahun 5 tahun tanda kutip dipaksa do terus belajar agama dulu moral ya spiritual ido na rumikot na parjolo baru pe asa aka pengetahuan molodang songo si Simon ma adong hapader di ibana alai dipakai ibana mangaliluho jolma laos dipaihut-ihut jolma ibana dung piga sadia leleng naso panagaman ate dung sadia leleng ibana di luar Samaria dung godang jolma pahihut-ihut ibana mungkin 1 tahun 2 tahun sadia leleng dang binoto naso panagaman tua ma si Filipus tuhuta Samaria imanaking ulaon na parjolo marjamita molo adong angka onom do pitu dang kode alamate aya onom aya pitu dang salah keti sian aya onom do aya pitu taida ma ulaon ni si Filipus marjamita dungi patupa akatada na songo dia do adong mai paharuar akatodi nahodar di dalam nama Yesus keluar kau iblis oke gitu ya molo adong aka ahado istilahnya na paharuar hon akatodi kesurupan adong do memang spesifikasi ulaon songoni adong do paditani HKBP di Siatar songoni hira-hira di sima bidang ni amang paditaon jadi boi marnida jala mardida dang mardida songon panurirang alai boi mangurupi hita waso nasiat debatado memang dang waso ni paditai waso ni debata boi mangido tolong hita asa dipaharuar todina hodari okultisme ate pembahasan okultisme dalam nama Yesus keluar kau setan mengganggu dan lain-lain adong muse dung haruar akato dina hodari marsoara na balgama boy do marhata gabe balik gabe nang dia tusan tiki haruar to dina hodari macam-macam ya di hidahmu songoni ya oh boy do gabe mabiariba ida teh hay dung pandita dang boy be mabirate ba di sini ba sudah keruasi maniuk pandita kan molo mabir pandita ba ora do jadi luar ma to dina hodar boy do gabe marhata-hata na asing boy do topu pahu boto doho panipu doho ina muse herana mangalo macam-macam lah alai luar biasa. Jadi molo taida konteks nion tengok naking adong si Simon martiga-tiga aka hapandeana lao mangaliluhon aka jolma dung sadia leleng Roma si Filipus tuhutai tuluati ate sonari oma problema di bagasan rohani si Simon
Dan gabe halak nomor sada be ibana. Boy do gabe nomor 2, boy gabe nomor 3. Amang inang ngolohamu di parkare muna, di kantor, di bisnis, di usaha, di keluarga muna. Dan gabe halak nomor sada be hamu disi. Songo dia ma pakilalau muna. Songo dia hamu merespons. Ayo kan? Ibana do jolo. Aiba do di hutan. Molo akadongan na baru mula tu huta. Iba do nomor sada di son. Dungi Roma. Si Filipus son. Beh, kebilongang ibana. Beh, luar biasa. Malo do HP ibana. Marhuasa do HP si Filipus son. Sianau dalam kurung si Simon. Aisyah dia do. Gabe marhusor matong perhatian ni Jolmai. Sian si Simon tu si Filipus. Behado rohamuna molosongoni. Dan gabe nomor sada be ibana di luar Samaria. Alai gabe nomor 2, nomor 3. Do seterusnya. Songo dia ikut nalu semuna do di bagasan rohamuna. Kalau saya bukan tidak lagi menjadi orang nomor 1, entah karena pensiun, bagaimana kira-kira anggo si Simonon tapola idokon nate di bagasan roh apa alus nih anggo si Simonon taida ma akadongan bah ngamacek buse. Next, ya. Anggo si Simon, ya. Gabe porsea si Simon jala tardidi ayat 10 tolu. Dung adong si Filipus nahira humeba sianibana, nahira upistar sianibana. Gabe porsea tardidi dakolani di ayat 10 toli di paihut-ihut ibana masih Filipusi longang marnida tadda doho tagogo nabalga. Luar biasa kan? Ada pilihan bagi Simon bah ikon hubai segaulan nih. Ada pilihan bagi dia. Ikon husur sari dang boy ibana nomor sada ikon audo nomor sada. Husegai bisa saja pilihannya seperti itu. Tapi Simon dang songoni rohana. Di pahut-ihut ibana si Filipus di ida. Wah, luar biasa. Longang. Makana adong pepatah ni Tiongkok diterjemahon sada pejabat tak terjemahon muse di hatabata molo hira-hira pas songonomma filosofi ini ala Tiongkok. Molo nunga pistar tung olo mengajar dongan. Molo hurang pistar di pauduk madirina asa boini ajaran. Unang gabe jolma pistar dangolo mengajar dongan, hurang pistar dangolo ni ajaran. Itu pepatah Tiongkok terjemahkan oleh seorang pejabat di negara ini. Kita terjemahkan lagi dalam bahasa Batak. Gudang dosongoni olan salah nasa diri ma pistar asa gabe nomor sada tetap alai disotai dadang songoni rohani si Simon ibana na nomor sada gabe olo ibana marsiajar tu si Filipus. Molo hurang pistar di pauduk madirina asa boy ni ajaran. Unang gabe jolma pistar dangolo mengajar dongan, hurang pistar dangolo ni ajaran. Ala akasi songonodo nagodang mabain ruduk portibion pistar alai dangolo mengajar dongan, hurang pistar alai dangolo ni ajaran. Ima si Simon di pahut-ihut ibana ma. Terjadilah sebulan 2 bulan. Selesai cerita ini daong. Oma memulai naking nata jaha. Oma turbu na digijang ni turbu. Masuk mahita tu turbu na jaha naking. Roma muse. Naking parjulo rosi Filipus.
Roma muse si Petrus doho si Johannes marhuai muse do na dua halakon. Tu luat ni Samaria. Ayat 14, 15, 16, 17 taida ma ulaon nasida na dua manangyakon asa di jalo na porsaido todi perbadia. Mga pehot tangan dungi di jalo akajol maima todi perbadia. Asa unang suku-suku kamu naking dungi jahamu ay naking nga dididi si Filipus. So nari dididi muse bahasa boy gabe songo dia do doktrin ni padidion di bibelot padita di tiki di goare si Filipus dang dido apostel padok ni aposteli holat tu si Petrus doa si Johannes ima tanda kutip ate kekhususan apostolik artinya ada ahai dang sude boy madidi ay godang do di luaran dang binoto siya dia tahbisan na madidi ho mo se nga dididi di HKBP akhirah kurang pas do inna rohani ruas dididi mo se nasida di Tiongkok manang di dia may di Semarang manang di dia ay kurang dope dididi mo se dididi 3 hali 5 hali dididi mamuse ay hurang puas dididi muse ay sampai 3 hali nanaing dohono di si adong doha surungan ni aka aposteli taingok kan dung tuat to di perbadia tu aka para rasul aka apostel nasidama jadi itu tahbisan bicara tahbisan amang enang dang sembarangan jolma boy mangapehot tangan hate dang sembarangan dang gabi kesombongan daong memang adong songonido tradisi di Huria sian mulana diturun alihkan panggilan tahbisan itu ai ima joyate di tikina asing manota bahas muse dung ro si Petrus si Johannes manangiakon mangapehot tangan datanglah sebuah tragedi situasi yang begitulah ya omai di ayat 10 sia naeng marhuaso si Simon marhite na mangalehon hepeng tua apostol. Jadi di ida si Simon bah luar biasa bah. So dia nak cara nih. Ayat 10 sia tajahan naking dilehan makkepengi. Dihepengi si Simon ma aka aposteli asaboi ibana mangapehot tangan asaboi muse tuat to di perbadi marhite na mangapehon tangan na. Wah, disinilah satu persoalan karena itu dido aka apostelima herana agak muruk do di son molota jaha di si mago maho rap doho perami ai diripuho tartuhor silehon ni debata marhite-hite hepeng. O ngahea tapat orang di son ai molota leo pesude akan nataleoni songon tangiang peliani nasana ni lehon ni Tuhan. Adong do tudus-tudus no songon emak. Ala gudang di son aka senior ate. Adong masada opung na burjuh ya tu pahopuna tak anggap majo na tua-tua ni na toras ni anak on kakek holit mangalian hepeng jadi opung nado song kamu ate ro pajupang salisa minggu di dan opung oma 100.000 minggu naromu se 100.000 sampai sebulan jadi
Sedia. Pengumuman sudah. Bulan paduahon Roma opung na muse. Nah ini ada skenario. Roma danakon. Tanggap naking dangadong sen natoras nate. Moloneng mangan di jabu. Menang saya jajan-jajan. Nah edang jelasi. No gabe marsah to ina. Jadi Roma muse opung non. Opungon bulan naro. Jepang, Pak Hopu, gimana kabarmu? Udah agak goyang ini, namanya opung ya udah gimana kabarmu gitu ya. Roma, Pak Hopu nyomadok, opung, ku dengar dari bapak dari mama, hebat dulu opungnya. Wah, hebat apanya Pak Hopu? Wah pokoknya hebat lah katanya. Di Paharuar dana kima hepeng 100.000. Dileho dana kima tu opung ne. Buatlah opung, aku hebat kayak opung. Ini uangnya. Paham analogi ini? Na 100.000 na dilehon opungido tu ibana. Lau sido dipakai ibana. Buatlah saya sehebat dirimu opung. Boha opung-opung narong ison. Bialos muna tu aka paupun na songoni. Dangarong paupun muna songoni ate. Da burju-burju do. Ale analogi don. Di leho debata tu hita sude unang tahai pengi debata. Dang marlaku hepeng tai tu debata. Ayahai karotas logam. Ay ise manopa karotas logam. Ay debata di. Ay nahumurang do di debata. Dangadong nahurang debata. Sempurna tidak ada yang kurang. Jadi namar hua do natiki mangaleon pelian hita. Roha na di ida debata. Ida doa. Selalu itu hendaklah memberi dengan sukacita, dengan sukarela. Ido roha ido natong di ida. Sian rohai ma terpancar aka pelian nataleho tu debata. Ate tu debata. Makana agak muruk do aposteli diripuho tartuhor sileo-lehon di debata dang songoni carana anggia dang songoni carana apara dang songoni lae asa makatai johita aha musai dokon molo songono do lae dang parjabar manang partohap ho di hataon aidang nabonar roham lae molo adong nama dokon songono tuhita boidu hita las murba. Jaga hata nilai bah. Acik do tu hati-hati kui. Oh, nina postel muse. Ipe pauba maroham sian haja hoto midungi pangido matutuhani anggia tarsesa tahi-tahini roham. Ai huida do roham di bagasan poguna paet. Waduh. Ya. Poguna paet. So dia deh. Hapaetan napait. Huida roham molohi tahun bah. Tapi lihat, amang inang taidan non songo dia respon nih si Simon ini luar biasa loh. Kita tidak mengagungkan Simon ya. Tetapi Yesus Kristus yang mengubah hatinya itu yang kita puji. Taidan non. Maka nata percepat maju teh. Hak horaan ni jamita. Naking caritana sampai tu sia teh. Sampai na hampir martokari nasida antara apostel doh si Simon dungi doh huida di bagasan roham songon poguna paet ni ihotan ni hageduhon. Wah tukang huru hara Anda ya. Berdoalah supaya Tuhan mengubah hati saudara. Itulah kalimat terakhir. Sekarang ahonan ni jamita. Napar julu luar biasa. Luar biasa respons. Lagi-lagi respon si Simon setelah yang pertama tadi tidak menjadi nomor 1, nggak apa-apa, saya mau belajar. Yang kedua setelah ditegur, dikoreksi, dievaluasi tanggal 31 malam, sangat dohita, ada do evaluasi ya kepuji-puji do disi. Molo muruk ko anaha nang muruk tahun 2025. Olo. Dungi, alama kali acara ini, ya kan? Adong sampai jam mau nomin nabah. Ayo sedih. Serius, di WA. Maaf Bang Padita baru balas. Kami tidur jam 6 pagi. Beuh. Nasa kelurahan do harpe keluarga nasi dan narohani ba.
Na parjolo mangido tangiang, amanginang. Ise do na mangido tangiang, si Simon. Mangido tangiang do si Simon asa malua sian hajahatonna. Luar biasa. Lihatlah ketika dia dikritik, benar enggak? Salah yang tadi ya. Kalau begitu tanya kau naubah. Ayang goau dang herana sopos do rohaku ai daku boto songo dia hapor si aku. Tanya kau dah tolong jo. Tanya kau do au asa malua sian hajahatoki. Artinya olo do si Simon pauba rohana. Molo topikta disuruh maka tidakon hatani Tuhani. Molo olo kita mau ngubah, merubah hati kita, itulah cara kita maka tidakon hatani Tuhani. Jelas ya? Molo olo kita di tahun yang baru ini paubahon rohata berproses, betul ya. Tidak semua seperti Saulus yang menjadi Paulus deplak, berubah total, enggak semua itu kasih karunia Tuhan juga. Ada orang yang harus berproses, 1 jatuh, 2 jatuh, 3 terus naik. Oke. Tapi keinginan mau berubah itu luar biasa. Ima dalan maka tidak konhatani Tuhan. Molo olo tapauba rohata. Ima na parjolo ate amang inang na paduahon marguru marsiajar. Naking tadok di ayat 10 tolu, porsea jala tardiri do si Simon, alai boy salah pangatusyonna. Perhatikan namang inang. Nunga porsea ibana, nunga dididi, alai, boy salah pangatusyon ni si Simon, buado. Alani ima sebelum taganso tamulai akaulauta di tahun 2025. Aka ahadoi, ngatabu tobi. Aka PHD, patanakon hatani di bata. Aka sermon kategorial. Aka partangiangan doho akana asing. Roma hita manginang. Ate. Unang saya tapikiri bah nunga dididiau. Nunga porseau. Taide naking si Simon. Molo do salap silap pangatusyon alani mariko ni rotu PHD, riko na rotu sermon kategori, riko na rotu pertanggiangan, riko na rotu dia. Penting sekali pangajarion. Yesus berkali-kali dituliskan mengajar. Dakola namar jamita mengajar. Asa unang adong nalilu pangatusyon na songon si Simon. Molo olo hita songonima cara dalata makatidakon hatani Tuhani topik. Iman apa dua hon? Dang marai kamu di sini? Song nadong ay di TV. Napa tuluhon? Tadi dan aking ini sedikit saja antara Samaria do Yahudi nunga taboto sudene. Rodo halak Yahudi tuhuta tulua ni Samaria. Adong do di si istilah hubai kami hamoraudo keberagaman marsiajar sian parsalisian Samaria do Yahudi narumikot saha porsio di Tuhan Yesus. Jadi emang apa masalahnya Pak Pendeta? Saya ulangi sekali lagi. Adong do piga persoalan ini halaki, masalah sejarah, masalah penyembahan, masalah identitas kebangsaan. Ai dituduh halak Yahudi do halak Samaria nasopolin. Anu campur aduk kamu doh bangsa-bangsa na asing, tidak murni lagi ke Yahudian kalian. Makana nahami naking narumikot saha porsiau di Tuhan Yesus do. Molo berbeda-beda pe. Terjaha do di sini. Mangolu di tengah-tengah ni konteks multikultural. Molo konteks pernikahan satu luk mahitarate. Terjaha do sini. Beda suku yes, beda iman no. Setuju? Ada yang gak setuju ya? Beda iman yes atau no? Kan gak semua yakin kan? Masih bercabang ya hatinya ya? Sudah sejauh ini perjalanan kita.
Beda suku nggak apa-apa, molo nang ro akat calon parumaeni berbeda suku nggak apa-apa. Narumikot saha porseaon ima parsiajaran nata buat sian Samaria doho Yahudi berbeda dan yang penting Anda percaya kepada Tuhan Yesus. Iya percaya, tidak apa-apa. Datanglah orang Yahudi mengunjungi orang Samaria. Mororo akat keluarga tadang sude behalak bata di bagasat keluarga besar. Adang do Cinaga, dakola Sinaga be. Ngadong Cinaga di si. Ayah persoalan nih. Hamorao do keberagaman nih. Peluk, rengkuh. Romaho parumain, Romaho hela. Keluarga do hita. Di bagasan Yesus. Bah, naso yakin doamu pado. Karena kita saudara di dalam Yesus Kristus, jakon. Bah, dang halak batak dah bah. Jadi halak isi do. Tu raja inna bah sarupa deh. Asal mah di bagasan Yesus Kristus. Dok suku na asing ate. Dang mungkin kami sebutkan semua suku-suku. Naparpudi omma, naparpudi ate on napa tuluon. Napa opaton asa mula kita di bagasan lasni roha. Jadi molo naking napa tuluon. Keberagaman adalah kekayaan. Molo songoni cara hiduplah. Nilai-nilai hidup kita kalau seperti itu. Omma dalan makati dakon hatani di bata. Dakolana sada Musa sada ayat sada dak songoni. Dakolana au porsia di bata. Boy do songoni alai dakolani. Molo konsep value di tengah-tengah Jakarta Selatan ini. Multikultural. Itu adalah kekayaan kita. Yang penting kita percaya dalam Yesus Kristus. Na parpudi omma alahea hubege dang dison. Serius. Bukan di sini, di hutan Adawan. Adong do ruas namulak. Serius, bukan di sini ya. Di hutan. Muda ibana. Dang sidung dope, dang sipul dope parmingguan. Ada penting nggak hulih nak pilih aku ina. Sama si Simon naking. Ngaku kepengin naking gereja iba. Mula ibana. Dang sidung dope, dang sipul dope parmingguan. Dang boy amang inang. Ikut jolo, tajah naking, terjah dari si. So jolo ape tangan dipaditai pasahaton pasu-pasu nasihat Tuhani unang mulak. Ala persoalan mangapeo tangan naking, isi naking dua halak. Si, kok si Simon? Waduh. Isi naking mangapeo tangan. Petrus doho Johannes agak tahe. Iba do tarok toko kan, non di suku di BG bah. Isi baji itu bah, padita jami tahun bahasa si Simon mangapeo tangan daun, dang ada kudu kusongoni bah. Untungnya tercatat di dalam YouTube ya. Jadi omana parpudi unak kita mulak di aka parmingguan, di aka peribadahan, nang partangnya ngape adong do. Unang tado kebanyak toh. Nang partangyangan sojolo ape tangan ni paditai pasahat to pasu-pasu nasihat Tuhani unang mulak. Amin. Amin martang yang mahita. Mauleate ma di asini roham doho pangaramotiomu ali Tuhan debatan na ma masu hamis saluhutna. Di minggu na parjolo dung Epipania son ali Tuhan las do rohanami siala naung dipakulingi ho hami marhite hatam na dipasahat na pinasaha ni naposom atong suruma to di perbadiai maniroi jala mengajari hami saluhutna asabui hutiopami hupeopami ale Tuhan huingot-ingot tami hupayuti tami hatam di bagasan parnguluan nami be hubo kami do ale Tuhan sudi akar rencana program kegiatan pelayanan HKBP Kebayoran Baru tabahoma ale Tuhan lasne roha dihami saluhutna nak kami aka parhalado doho ruas ni huriam asa di tahun nai baruon 2025
di bagasan lasni roha bersemangat mahami patu pahon mamuka sudi aka ulaud pakku basion nami laho pasangapon mamuji guarmu ali Tuhan ala dengan nibasam naung hujalo hami di bagasan parnguluan nami songoni nang akadongan nami natongon di bagasan parsahito dope ale Tuhan na marsahit na dirawat di rumah manang di rumah sakit homa ale Tuhan na mangalehon pangapulion di bagasan roha nabi asa tarapul nasida boy toktong mamuji Tuhan boy toktong makatidakon hatani debata nangpe di bagasan parsahiton pasu-pasu mas sudi dongan nami dohok sudi keluarga na mendukung proses pemulihan pakai ma dokter paramedis ubat si panganon na pinangan nasida gabe ala huasom pamalupon pamatang nasida upasatami sudi akka parukilon nami ale Tuhan di botohodo jala patardo sudi diadopam ale Tuhan akan asolhot di bagasan roha do pikiran nabi bi patugu haporsion nami asa marsihohot tami di bagasan anakmu jala di bagasan guarni anakmu ima Tuhan Yesus Kristus hupasat tami tangyang namion amin. Marede hita sian buku ende nomor 660 huhut papungo peliad napa duahon.
Tatangnya koma peliata. Ale de bata amanamina di benua gijang. Hodo hararoan di saluhut siloleo na dinggan doho nasa ulibasan na mauliutus. Upasatami ma sian nani lehomi tuhami. Pilihan nami tuho say jalo mai gabi uap na hutus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asa hupar hasia kami pilihanon. Pati bulhon harajommu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni sileleomi tuhami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manamina di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajomu, say sao malomoni roham di banu tongon, songon na di banua gijang. Leho matuhami sadareon hangluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dongan dongan namar dosa tuhami, unak kami togiot tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasa dame jalohamu ma pasu-pasu nasihat Tuhani. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan de batama bohina tuho jala di pasar homa damena tu todim. Oras.